Neredesin Sırrı abi ya? Pardon. Uzun sakallı, uzun boylu birini gördünüz mü? Yok bilmiyorum, görmedim. Görmediniz. Toprak. Ne işin var senin burada? Bana kaç kurtar kendini dedin. Konaktan da fabrikadan da kurtul. Kendine yeni bir hayat kur dedin. Seni dinliyorum. Şimdi seninle birlikte aynı uçakta İstanbul'a geliyorum. Oradan da beraber İtalya'ya gidiyoruz. Hem ne yapayım ben sensiz Isparta'yı? Bagajımı verip geliyorum. Ruh hastası kadın. Resmen geldi evimin ortasına ölü toprağı serpti. Bu makine de zaten benim beynimin içinde çalışıyor. Hanife Cansu bitmedi mi ya? Alt tarafı bir avuç toprak. Ay. Canan, ben diyorum ki profesyonel bir destek falan mı alsan sen? Yok. Vazgeçtim. Böyle iyisin sen. Ya Yavuz ne oluyor ya? Ağzını kapat. Oğlum ağzını kapatsana. Tamam. Hanımefendi kim? Merhaba, ben Deniz. Öyle bir şarkıcı vardı. O da çok güzeldi. Siz Canan Hanım'sınız. Evet. Siz beni tanımıyorsunuz tabii. Daha önce hiç karşılaşmadık. Ben Ece'nin kardeşiyim. Aa. Hoş geldin kızım ama Ece burada değil ki. Şu anda Toprak'la beraber İstanbul'a gidiyorlar. Oradan da İtalya'ya gidecekler. İtalya'ya mı gidiyor? İtalya finito Canan Hanım. İtalya bitti demek iste ya. Hayır, İtalya bizim için gerçekten bitti. Yani en son oturduğumuz evi de aldılar elimizden. Annem İstanbul'a taşındı. Ben de sıfırı tüketince ablamın yanına geleyim dedim. Battık yani. Battık. Elimizde 5 kuruş kalmadı. Nereye gidiyormuş Ece? Sayın yolcularımız, TK 2022 sefer sayılı İstanbul'a gidecek uçağımız için son uyarıdır. Lütfen çıkış kapısına doğru ilerleyin. Teşekkürler. Hadi Toprak. Seninle aynı uçağa biniyor olmamız, aynı ülkeye gidiyor olmamız benim için hiçbir şey ifade etmiyor Ece. Bunu biliyorsun değil mi? Önce bir gidelim buradan. Sen bu şehrin kasvetinden bir kurtul. Eminim her şey değişecek. Hiçbir şey değişmeyecek.
Ece. O da seninle birlikte miydi İtalya'da? Geçen gün sizi restoranda gördüğümde bayağı bir samimiydiniz. Sana karşı dürüst olacağım. Lütfen. Ece ile biz 3 sene kadar birlikteydik. Anladım. Ama bu geçmişte kalmış bir mesele, tamam mı? Restorandayken Ece pek geçmişte bırakmışa benzemiyordu ama. İnan umurumda bile değil bu. Ben İtalya'dan dönerken ayrıldık biz. Şimdi iş için Isparta'ya dönmüş. İş için. Yani annemle de arası çok iyi. Annem sever onu, o yüzden niyeyse bizim konakta misafir ediyor. Ama bak inan, bunun dışında başka hiçbir şey yok. Şu an var ya, bundan başka her şey anlamsız. Ece'yle artık bir bağın yok yani. Yok. Tamam. Beni sallar mısın? Hı hı. Ben toprağı çok iyi tanıyorum. Onun heveslerinin ne kadar geçici olduğunu da biliyorum. Ve sen sadece bir hevessin Gonca. Bunu yakında anlayacaksın. Ve ben en yakın zamanda anlaman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Seve seve. Belki de başka diyarlara, başka denizlere giderim dedin. Bundan daha iyi bir şehir vardır. Bir yerde nasıl olsa diye. Ama bu şehir Isparta bırakmayacak peşini. İzleyecek durmadan seni. Çünkü ben buradayım. Yüreğim burada. Ve senin için atıyor. Sen yanımda yokken kalbim Eğirdir'in ortasında sanki bir ceset gibi gömülmüş oraya. Nereye çevirsem gözlerimi, nereye baksam burada sen varsın hep. Geri dön. Ne olur geri dön. Beni bir başıma koyup gitme ne olursun. Nasıl ki bulutlar gökyüzünü bırakmıyorsa sen de beni bırakma. Geri dön. Ne olur geri dön. Yoksa çaresizim bütün sokaklarında bu şehrin. Böyle viran, böyle dertli beklerim dönmeni. Çünkü sen benim bir gülün yaprağına yazılmış kırık dökük masalımsın.